kandi ababizima n'abana beza barafise umutima mwiza barakundana n'abakristosi nuko niwabona rero umuntu afise umutima mubi ntucuvuga ati ngo no mu mizima ngo niyo mpamvu cyangwa umukristo afise umutima we ngo no mu Kristo oyaye idini si ryo muntu umuntu n'umutima niyo Milly ashaka kubinsubiza kugira impact mwana navuga ati sha Milly je kazovumbura Milly je nzoshanda yamaneka ndakwemera ko kwimivumbura uwa mbere vraiment n'ukuri nta kibazo rindira reka dutiga imbere ya kamera nani twushira ngaho ducira reka duhamagara papa Steve aza ducira hamagara papa Steve aza ducira kunze wa Steve mi yatari kugira yegeze inyuma ndabona umenga amahera ariko arancenga sasa mutenya ati ni byakunze ariko gusa je ntegeza abafana bashobora nukuri sinorongora nagize mariage kandi sinshaka bazorira ko je twageze kubijamo nakoresha umwanya byarangiye nabi ko iri kuresha umwanya kamujya Ramazan Karim nje ay Fazil nkazo mu boss vraiment nzogira pari umufana wese ndamuha ikazi erekana kuba babone neza murapinze man jewe ndi mugufi ariko cyo kuvumbura na vraiment ndiyemera uriyemera gusa reka akaryo keza ndi umwisilamu kuko tugiye mu kwezi kwiranda kuba mizirima mfasha ka namba yuko turatanguye mu Ramazan mbonye nakademu keza sindabo uwo munsi ushobora birabira hari mbangiye gutwara umutima wanje mu ngoro y'Imana nkashima nkatanga n'ikigira 10 basi. You better know my people out there, Edim come down bad bush out to cool believe and chapter must can call up boom fire from zero to hero from nothing to something. Yes bakunze ba TV. Uno munsi umuntu turi kumwe na Milly Fifi. Ewan Milly. Na introduction nyinshi shaka gukora go tumeze neza. Meze bon. Meze fresh. Ewan washo bakunze ba TV ashobona sikomuvumbura na musanze turi ku kazi nabwo ati dukora kaganira badamusaba bakunze ba TV. Abakunzi ba TV ndabaramukije kandi Ramazan Karim nziza kwa mizima bose. Sino meze bien. Meze fresh tu. Ewan mivumbura yamaze imisi nakugirira webonye gute? Bon imivumburo ni bisanzwe kandi ni kugenda bitegeza kugenda kandi justement sinzi kwanza ukuntu bwo gusaba kunzi ba TV kuri bamwe surtout babenshi bavyekire nabi baramugamirira umwana mubi Messi jewe kandi sinari muhira nanagiye kuramukanya juste ugiye kuramukanya nakucaza buzanya amakamera namenye ko nakuvumbura handi hantu tusaye ko nkaze mugabo Barenze mugabo rero by the way Milly ama commentaire benshi banditse Milly n'umuntu dukorana mu koje twumvikana cyane gose banashaka antu katusana abantu bari barukiye rimwe muri nkuzeza STV mugabo Milly wowe wambwiye rero ngo nawe ukene kubinshi muganda ahubwo ati Milly we nibizofa bibaye man jewe ndi mugufi ariko cyo kuvumbura na vraiment ndiyemera uriyemera c'est vrai usuri kuza binyishora bien sûr apara sikiera vuba bakunze ba STV apana ngo vuba nyine wa bien kandi je musangi wabo nazi nahomba ajya dikwana mwa address atinde agiye kuramukanya muri famille tutaraza jenzo kuwanya uzovumbura muhira yahuba man Milly ahomba sha hazogora guto agenda bizi tiap shira ja duping tiap no shiranga bakunze ba STV yezo muvumbura shiranga wanashima icyabona ni yandi nandi nzo muvumbura ntimugira ikibazo isubira kuzoshobora gamira mana yanje bakunze ba STV murumva yuko Milly ashaka kubinsubiza kugira impact mwana navuga ati sha Milly je kazovumbura Milly je nzoshanda yamaneka ndakwemera ko kwimivumbura uwa mbere vraiment n'ukuri nta kibazo rindira reka dutiga imbere ya kamera nani twushira ngaho ducira reka duhamagara papa Steve aza ducira hamagara papa Steve aza ducira kunze wa STV reka duhamagara papa Steve ubwo rubanza ni wagira ruce na wona sawa bakunze ba STV bakunze ba STV yo munsi Milly namuvumbuye yemwe bakunze ba STV you rap man papa STV safi man meze neza mugabo rero sasa Ramazan Karim nje ay Fazil ineshe teravyonzi bitaka ingia dini ajui mara papa ndamutse abakunzi ba STV mvuge salamu alaikum
ku Waislamu wote Yesu ashimwe ku bakristo bose ariko kandi twipfuriza bavuga gute ukwezi gushasha kuba mizima bose babafana bacu ya ni ukwezi kweranda ukwezi mwezi mutakatifu ndafisa kazo andi none winjiye idini isire ni habaye iki exactement ikanzo ikuye mboje cyambere jewe mu bisanzwe nta dini nkunda ribaho gusa ndi umukristo nikuvuga dini nkunda ndi umukristo ariko amadini yose umunyedini wese ndamwemera uko kandi uya basi isengero winjira mu nijya je ndi muntu mu protector mubaza sengera hayeri ndamara imisi kweri senga rimwe basengera muhira mugabo muhira yo aho nciye baradufise ku mutima nanje rero nagize uwo mutima ebana wo kubipfuriza umwezi mukuru wa Ramazani mwezi mukuru ukwezi gukuru kwa Ramazani ukwezi gukuru mwezi mukuru ni sawa mwezi mkubwa ya mwezi mtukufu Waislamu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo man. Salam. Sasa ariko gusa sindi umuislamu gusa ndazi ko dufise abashabiki benshi kandi ababizima n'abana beza barafise umutima mwiza barakundana n'abakristosi nuko niwabona rero umuntu afise umutima mubi ntucuvuga ati ngo mu mizima ngo niyo mpamvu cyangwa umukristo afise umutima we ngo ni umukristo oyaye idini si ryo muntu umuntu n'umutima niyo mpamvu je navuga ati kwambara ikanzu ndabikunda rimwe na rimwe ndayambara mubonye dani hatubeshe abafana si rya mbere boss nawe cuguma ikanzu ntibayambara mu kabari ikanzu ntibayambara mu ma content nawe wumva mwombona gute gusa rimwe na rimwe ndayambara kuko ikanzu ndayimaranye ni kado kandi nawe no mu mizima ndayimaranye imyaka 3 nuko ngoma ndo nkindi kado urana ko vyo gusa navyimbire njiri idini ko yabera mubere je shaka kwinjira idini kuko je nsanzwe nta madini nkunda je nsenga Imana gusa by'amadini wapi kandi je nshatse no gusenga aho bije niho ninjira aho usanze ko rasenga basenga Imana tu ego umutima ubutwaye mbangiye mu ngoro y'Imana simba nkurikiye abariyo mbonye nakademu keza sindabo uwo munsi ushobora birabira hari mbangiye gutwara umutima wanje mu ngoro y'Imana nkashima nkatanga n'ikigira 10 basi ego mugabo rero kaje twarakwije imyaka 2 sinzi ko twokavuga ni jya mbere duhuriye turi batatu kuri screen za STV dushimira abafana bacu bakwi 2020 bo dushimira abafana bacu 2021 no 2021 cyangwa ni jana ni 20 ndo 20.1 ka STV turakwije 20 so abafana bacu muradukunda nukuri turabizi ariko natwe turabakunda jewe rero sasa narabashimiye nanageze na post ndababwira deza dukora ku izina rya STV c'est pas simple parce que hari abatanguye barugara siko twabishaka siko nabo babishaka ariko peut-être bazogaruka rero n'ubuntu twagiriwe Imana ishimwe cyane kandi Imana ihezagira abakunzi bacu bose cyane cyane byo dukunda bashitse ku mutima ndashimiye abantu bakunda gukwira ama commentaire ba mama Sheila Nelly ni inshuti Dovido yandikiye vuba ariko ndamukejeje bajire hariho ba Habibu na nani Habibu na Joseline na mama Sheila nibatangwa rero na Esperance hariho Aminata gusa izina ryayo bisindagibuka ni benshi sana akunda komanta cyane twa Gilbert hariho umufana wacu wa Madrid Mr Madrid mbe bamwitande afise uruzina rurerure rw'ikirundi ndamwibagiye namusaba muze wakazi gusa we arabizi ndamuramusa vraiment televiziyo yayo ni iwanyu kweli uko tuyikunda niko muyikunda urumva turayisangiye nitwa n'ibishoboka boss je nayo yemere nkazo mu boss vraiment nzogira pari umufana wese ndamuha ikazi kandi mu myaka 3 bizokunda kandi mariage yanje abafana banje nzobatumira bose abafana bifuye kubazoza mariage hama rero ari akabazo bakunda kumbaza sasa je sinabatumye mu mpamagare mu biganiro hari akabazo bakunda kumbaza ngo andi ngo waratwemere kandi wenye nabibwiye hajya duhagaze hajya mu kiganiro nari nigiriye ngo nzo ntamya mu myezi nka 3 cyangwa nzotanga umunsi wa mariage murazi ragoye yatari kugira yegeze inyuma
ndabona umenga amahera ariko arancenga sasa mutenya yarateye nivyakunze ariko gusa je ntegeza abafana bashobora nukuri sinorongora nagize mariage kandi apana ntorongo tagize oya mama yananje ndamukunda vraiment ntegeza kumutwara neza iwabo banyubahe bakamufata neza barazi ko ndumuntu seriye cyane rero cyane gose nagize atagize umutwaye utwariye je abakozi banje bakoragira mu mariage none jewe oya nanje papa TV turabe je nkora n'abantu bandusha imyaka si kibazo urumva ikigira kabiri je 24 ndacyari umubebe nukuri sindasaza bagenda umukecuru man uri umukecuru usenga ivugire ngaho 20 iya ufite twinta ase Twitter ngora ngo bavuga imyaka yashara umwana oya uko biri kose je sinzorindira imyaka myinshi ko je nshaka kuraba nkora umuti kare nshaka ndabe ko je burya ni kenshi ntafungura rero ngize umugore nke kandi ndafungura neza oya ariko nta myaka ibiri sigaye vraiment naya nazara kubona imisi yose oya yanamura imisi yose yo kubona imisi yose amvuga ati ashaka tujyamane ku gitanda kimwe nkeka kuko niyakura bizoba bipfuye reka kandi nshimire mama Melissa papa Melissa Laura Boaz from America respect bro ndabakunda cyane n'umutambukanyi wawe muradukunda ndabizi jewe ndi umwana wanyu narababwiye ndi mutoya wanyu ndi gisheri cyanyu ndi musaza wanyu ndi kira kitu kuri mwebwe kandi ico ntafise ico nje muzomburako amahera ko atayo mfise ariko umutima untumye ahantu nzokwitaba ndakugamburukire STV iri ngaha kubera mwebwe abafana muradushigikira no kuri ngo bitweka sasa jewe ndambaye ikanzu mu kwipfuriza abamizima bose bo kwisi abaturaba n'abataturaba ukwezi kweranda gushasha ku mwaka wa 2023 kuzotangura ejo kuwa kane tariki 23 dushobora kubona raidi le 22 cyangwa le 23 avril ça veut dire que no kuri raidi muzodutumire quand même kandi tuzokora n'ikiganiro ca raidi tubone ingereke ingene mu gisagara ngaha hamwe na hamwe byari bimeze so thanks so much asante sana papa turadushaka rero ducire twe na ahamiri mirira ko namuvumbuye kwa namusanze iyo sasa mbwiye yuko nanje wagira azomvumbure nambwiye ati ivyo nibikunda ntuzoshobora kumvumbura jewe nambwiye ati reka rero aducire papa andi rero ibintu mugomba kujamo muzobeje mu bitahura kandi mubizi sinshaka bazorira ko je twageze kubijamo nakoresha umwanya byarangiye nabi kweri kuresha umwanya kamurya yarangiye kamurya arabizi rero ebana twe tuvumbuye nka jewe kweri mvuze mvumbure nta muri wese no gusanga dupinze none ko dupinze atacamba nkoze ni wowe unsotoye rero naducira ahubwo erekana uko babone neza murapinze sawa araka ducire me attention haje kurira iki ndimwe uzorira muri mwebwe none wozomushobora dana urazi yaba nanje sinzi yaba ega nanje sinzi yo dana aba reka turinde mwiri dana yari yamuki nimba ari mukinanira sasa uzomukatya uzonkura aciya kuvumbura nk'icuro 10 oya naduspira kumvumbura je erisire uwo sinzi anzo gusanga uri mu gitenge werindira gusa urindi muvumbura orindi shira nini twapinze kwanza byaheze ikintu gihari ni iki mwebwe byo kuvumburana n'ivyo wanyu kumenya birabasha jewe ngoma ndabasabe gusa ikintu kimwe umwaka dutanguye mushasha kuri STV uzotubera umwaka mwiza kandi uzobera cyane cyane abana mwaka mwiza mubandanye musengera n'agashahara kazokwame kaboneka kugira ngo ndazi ngambo kabuze ubucuti bwohera sasa nitwovuga ikirundi eba twovuga urundi rurimi so mugire foro rero mubandaye munansengera n'abafana badusengere iyi ni YouTube ntimenyeko ariko kandi abafana bacu n'ukuri muradukunda n'ukuri kw'Imana muradukunda hanyuma ndafise kado ngoma ntange ubunyene apana kuri mwebwe ku bafana banje jewe ngoma ngura amayinite like ku muntu azotora akabazo kanje sivyo canke singura sindinde gutanga ikibazo ngo nta mahera mbwa mufise mu ntize ufise amahera ntize mbeko mfise ibiro muri ikanzu hari ibiki okay nino
kado nagoma ndabaye kwingoye gabasha nta mahera nagendanye ntacu nzokora ikiganiro ndabahe kado nzogikora urumva kunzi West TV yuko papa ise bafise kado azoba asha ibemereye emere ngaha twese twumva rero bakunzi West TV nibaza ko atakindi kintu twarangiriza ko twavuze byinshi kuvyerekeye imyaka ibiri kuvyerekeye Ramazan igiye gutangura kuvyerekeye gutigira kwanje na Miri je nibaza ko atakindi dusigaje Miri nandi nakintu dusigaje ariko kuri kubijanye nanye ngoma mbaza akabazo dani kubijanye na Bella na Christian bigeze Bella abafana dushaka kumenya iyo bigeze bakunzi ba West TV murabonye gena Christian byavuye ashavura kandi ibintu birumvikana je namutahuye Christian urende ndiko ndarondera ukuntu nosubiza Christian uzosubireyo kandi barondere wege sinzohagarika kunzi ba West TV bakene kumenya yes story ko barondere kuko hajya urukundo n'urukundo nimba Christian aramukunda harawose ngarafise umutima wo kumubabarira kuko bajya nta udakosa je mvuga ati na ico twana nabwiye ati reka turindiye tumuhe umwanya wo kuvyakira ibi hama tuzosubira buke arashobora kutamwemerera ariko uzobanza ugerageze na Bella umufashe kuko yagiye ukosheje agatabara ko yakosheje ni hamwe nyene bigoye gutahura ko umuntu vy'ukuri yahindutse kandi nyene waragendanye n'undi muhungu biragoye gusa sino bahanura ngo bemere cyangwa ntibemere bizova ku mitima yabo ariko je ndashaka gusa dani ndagutumye uzosubira barondere tumenye exactement ungene ubu bimeze then ibintu ungene ubu bibandanye ubuzima bwabo ungene bumeze ego reka je nshimira abakunzi ba STV kujya nama ndabakunda niko nzokoma ndabakunda muraba agaciro cyane kuri jewe ndabashimiye cyane mwese merci asante sana kabisa Miri je nibaza ko twosozera kino kiganiro zo tugiranye abakunzi ba STV je t'aime beaucoup ndabakunda kandi gose abakunzi ba STV mwabonye no musi turi batatu ya jewe Miri na Andy tuko turayaga mu byo twaze ku bintu byinshi rero content ya Bella na Christian nzoyibandana ndayibahereza okay next soon tuzosubira ciao STV, every story matters.